Be a dog shit hydrant, old stinking woman. When nothing nuh do mi and mi friend deh, IG. Wid yuh. Yuh understand? Wi nah gi yuh no bloodclaat knowings. Right yah now, like when mi come gi yuh knowings, dem a start cuss mi already. 'Cause see dem a call mi down deh. And mi just tell dem seh, listen now, mek mi voice mi bloodclaat opinion. Stinking woman, weh yuh deh pon? Eh? Eh? Bout seh, don't come inna yuh bloodclaat. Eh, woman, if mi never deh, mi work, mi seh, all whole day till tomorrow bloodclaat morning, mi da class yuh. Dirty woman, gweh. Bout mi inna yuh bloodclaat inbox. Insect, gweh. Yeah, anybody, I want to a dirty woman, yeah, man. Stinking woman, tek a walk, come offa mi. Dirty woman, mi only waan friend yuh. Before mi friend wid yuh, mi drink poison and kill mi bloodclaat self, 'cause mi know mi a get a good burial. A 200 and bloodclaat 50,000 insurance deh pon mi bloodclaat head. Fi mi fi go friend yuh, mi da poison mi bloodclaat self and mek mi pickney dem and mi bloodclaat husband get dat $250,000 USA right now. Stinking woman, a weh yuh deh pon? A weh yuh tell yuhself seh? A who gi yuh story? Anybody gi yuh bloodclaat story, tell dem seh mi seh, broke up dat bloodclaat story deh and throw it away. Yuh understand? But down inna mi inbox, inna yuh bloodclaat. Mi hate see yuh now, bloodclaat. Mi hate hear yuh voice. Mi nuh waan do dis pon IG no more. When yuh hear mi a talk 1st of January, mi a talk about di children dem. Mi a talk about di children dem. Yuh understand? And Tanya seh she nah bloodclaat cry no peace bout no children. Mek yuh do weh yuh waan do. 'Cause she know seh yuh nuh know nothing bout she and her family dem. Stinking woman, yuh never get a real man yet. Yuh nuh know nothing bout real man. Yuh a just a fuck and feather gyal. Fuck and feather gyal like fowl. Yuh stinking woman, look, hey. A who, a who, a who unu? A who unu weh a talk wid her? But mi know down inna one cup, mi hate di whole a unu now, bloodclaat. Mi hate unu. Yuh see which part mi haffi come trace unu? Look, run a one back bloodclaat street. 'Cause mi people dem a mi bloodclaat job nuh know seh mi stay like dat, 'cause mi brown and nice, no bloodclaat, and when mi a walk pon mi job, mi walk like a bloodclaat lady, and mi talk like a bloodclaat lady. Stinking woman, nuh call mi name. Nuh put out dem bloodclaat. Hey, Miss Carol, mek mi tell yuh something, Miss Carol. Yuh see when time yuh hear puss a talk shit? When yuh hear puss a talk shit, unu nuh ask mi foolishness. Unu nuh ask mi foolishness, nor show mi foolishness. Yuh understand? Mi nuh waan see no foolishness. Mi nuh waan hear nothing weh she seh. Di woman is a dead dog to mi. Stinking, rotten dead dog, tyre bun dead dog. Yuh understand? Mi can't even drink dat juice yah till di next hour. Mi can't even drink dat bloodclaat juice yah till di next hour. Mi hungry and mi can't bloodclaat eat, 'cause mi guess what? Mi blood hot right now. Mi blood hot right now and a boil. Pussy, yuh mad? I wonder who tell her some and who go inna her inbox. Anybody go inna yuh inbox, mi tell yuh seh, di blood a Jesus hang unu bloodclaat and kill unu and fly nyam off unu bloodclaat. Yuh out a order. Mi nuh know which one a her friend dem, 'cause mi nuh know dem voice, 'cause mi nuh waan know dem. Deh pon mi know down did a waan talk to puss unu and puss come suck out di shit out a mi batty hole when it can't come out, and unu use unu finger wid unu fingernail and dig it likkle by likkle and suck it out a unu fingernail. Nasty, dirty, stinking puss. Nuh call mi name. Hey, Candidate, mi seh mi a send on yuh voice. Mek mi hear if a yuh. And mi a go send on Diary one too, 'cause Diary, yuh very bloodclaat nuff. Yuh very bloodclaat nuff. Mi done tell Brassy one thing, yuh know. She send mi father clip a mi father funeral come gi mi. Yuh understand? She put it out and mi get it. And mi tell her seh, Diary, mi nah cuss yuh, yuh know. But if mi ever find out seh a yuh bloodclaat seh dat, or put dat inna puss inbox, 'cause unu over deh, unu mix up nuh bloodclaat, unu come in like dog tripe and vomit. Mek sure unu mix up my name inna dat, yuh know. 'Cause mi woulda prefer broke up some bloodclaat glass bottle and put it inna some water and swallow it and cut out di whole a mi bloodclaat inside and then drink kerosene oil more than talk to unu over deh. So none a unu over deh, when unu talk to unu, unu shape bad, unu dirty, unu mouth stink, nuh bloodclaat. Unu never look like unu bloodclaat bathe yet, unu nah no clothes. Unu can't show di man weh a fuck unu, unu live like fowl, like when a different fowl come from anywhere and jump and bloodclaat one another. Dirty people, unu come offa mi. Mi seh mi done wid it, mi done wid it. Di bloodclaat yuh come talk bout down inna yuh inbox, stinking dirty woman. Rich Don inna yuh inbox. Rich Don, a come another one yah. Shithouse woman, nuh call mi bloodclaat name. Hey, gyal, yuh see all unu so, unu see unu name Team Post. Unu don't mek mi start back dis, yuh know. Unu don't mek mi bloodclaat start back dis. Yuh know, yuh see di dirty woman go buy one bloodclaat shine bag. Like when sun a shine pon bloodclaat zinc. And a call mi name, Dawn. See real bag yah? Dawn, yuh cyaan buy dem bag yah. Mi look fi di bloodclaat bag and search up di bloodclaat bag. What kind of, a Louis dat? Skin di bloodclaat out and mek di people seh dem see which part it mek. Show di bloodclaat. Put yuh bloodclaat bag so. And mek people dem see di bloodclaat zip. Hey, dirty woman, stop call mi name, yuh know. Stop call mi name, stinking woman. Nuh call mi name. Yuh talk bout bag, hey, stinking woman, mi tell yuh something. Yuh see mi credit excellent, nuh bloodclaat. Woman, nuh do dat. Every time yuh call mi name, yuh get a flap. Yuh get a bloodclaat flap. Wi nuh go a John Crow. Mi all a walk inna di road, see it yah? Inna di bloodclaat road mi a walk. Mi nuh even care right now if something kill mi. Fi hear da woman deh call my name. Dirty woman, nuh do dat. Nuh do dat, nuh do dat, nuh stand. Go end dis now. And go drink some bloodclaat water. Go end dis bloodclaat call now. And go drink. Hey, when mi see it a while ago, mi seh, mi body boil like somebody throw hot water pon mi. Mi just feel hot, nuh bloodclaat, and it nuh so hot over yah. Stinking woman, nuh do dat. Big up yuhself, big up yuhself, big up yuhself, soldier. KQ6. Yuh understand? So a nice bwoy a call mi yah. Wah gwaan, nice bwoy? Why pray, mama? Deh yah, yuh know, papa. Yuh understand? Can I get upset? This one dirty woman, di woman just waan tek set pon mi so. Dis stinking, dirty, crawny woman just waan tek set pon mi so. Di woman throw four bloodclaat careless bag weh nuh even have no name and a ask mi. Mi, top gyal like mi. If mi can have dem bag deh, no, mi cyaan have dem bag deh. Mi a top gyal. Mi cyaan have dem bag deh. Yuh mad? Before mi have dem bag deh, mi call up mi General Kartel and tell him seh mi need a bag. Big up yuhself, soldier. Yuh understand mi? No. But now, mi go drink a good bloodclaat cup of water, 'cause mi can't even drink a juice yah. Whoa, yuh deh, whoa, yuh deh places. Big up yuhself, nice bwoy. Watch dem, nice bwoy. Bwoy, nice bad, yeah. Yeah. Bwoy, nice bad. Dat a dat, man. Bwoy, yo, mi want when yuh buss di next bloodclaat tune, yuh know, yuh lick out Gangsta Don name inna it, yuh know, 'cause yuh done know, yuh know. Di whole a wi a seh celebrity lifestyle, yuh know. Yuh understand? I never know yuh want mi heartbeat. When yuh not around, man can't sleep. Talk, man. 9 months time, gyal, yuh a spree. Hey, gyal, yuh bring Yo, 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 nice bwoy. Hear wah happen? Mi want yuh do a likkle piece fi mi and send it come, mek mi put it pon mi page. And mi, yuh see mi come Jamaica again, mi and yuh a go run out a tune. Yuh can start di tune, yuh know. Gyal, look inna di mirror, gyal, look pon yuhself. Yuh body pop down, so go fix up yuhself. A dat music dem mi a roll wid right now, yuh know. No man nuh want yuh, gyal, go fix up yuhself. Yuh body pop down, gyal, go fix up yuhself. Look inna di mirror, gyal, talk to yuhself. Talk to yuhself, mi seh fi talk to yuhself. Yuh suck too much dick, gyal, talk to yuhself. Di man nuh want yuh, talk to yuhself. Gyal, yuh hold it down out. Talk to, yo, mi want mi and yuh a go do dat. Mi a come a Jamaica, mi and yuh do. Fling down some tune. And if she can't talk, dat mean she a suck a bag a dick. Yeah, she do it, dawg, and mi do it, talk to me. Yeah. Murder, man. Mi touch Chantel, then mi touch Ashley. Susan, yeah, she just a bash. Gi mi a likkle piece a clip deh weh dem fi talk to demself. Gi mi a likkle piece deh. A likkle piece fi a gyal fi go talk to demself. A top dawg, yeah, she freaky, no fuck club. Straight up, top dawg. If yuh nuh believe, ask Mad Dog. And a million a day we nuh love talk. Seh she nah fuck yuh if yuh nah chop. And 100 mil a day check it car back. Watch it pumps boy better lef yuh yard back every day. Yuh a watch it gyal. Yuh gyal clown, gyal idiot. Yuh nuh see how we a run di whole street hot. If yuh nuh believe, ask mama dat. A 1-6 from mi sing it, everything shot. Top dawg, yeah, she free. Straight up. Hey, Dawn, a lyrics a bad, yuh know. Yeah, man, a mi friend, man, a mi friend. A mi friend. Dat tough, yuh know. So, eh? Dat talk to yuhself deh tough, yuh know, Don. Top, mi nah tell yuh seh Top Dawg haffi go run it out. Mi and him a go do a lyrics pon it. Top Dawg, it tough, yuh know. Top Dawg, see mi friend Lady Ann yah. Dat a dat, man. Hey, Don, it bad, yuh know. Dem nah talk to yuhself, gyal. No man nuh want dem, gyal, talk to yuhself. Take a good look in the mirror, gyal, talk to yuhself. Jump around, gyal, go talk to yuhself. Yes, some gyal go talk to dem bloodclaat. I want to hear dirty puss. Dirty puss already here. Take off your clothes and talk to yourself. Exactly. Look pon di stretch mark dem and talk to yuhself. Talk to your blood. Hey, puss, yuh favorite humpy dumpy gyal, talk to yuhself. Puss, yuh see, hey, Top Dawg. Look pon yuh pussy, gyal, and talk to yuhself. Talk to yuhself. Yuh pussy nuh look good, gyal. Talk to yuhself. No, sir. Yo, Top Dawg. Over di pony, gyal, talk to yuhself. Yeah. Top Dawg, a di great Lady Ann dis, yuh know. Top Dawg, wi a go send in. Mi want, mi a go send in my piece, yuh know. And yuh just put it in pon di song and wi a talk. Call mi likkle more. Mi a come from work like 4 o'clock. Reach a Brooklyn like about 5. Eh? Wi a connect up. Mi want yuh done know dat mi a tell yuh, man. I can't give Lady Ann a touch or fight, mek it blow big. Yes, she freaky, Don, him nuh even know who name Lady Ann. Him nuh know. What yuh mean him nuh know who name Lady Ann? Di man a musician, di man a singer. But him nuh, dat nuh mean him know mi. Him know yuh. Song weh mi do. Yuh haffi tell him di song weh mi do. Yuh tell him yuhself. Send di bwoy pon mi corner, informer, informer inna di area, murderer. Murderer. A she dis, Top Dawg. Nice bwoy. Bwoy, nice bwoy. Mi glad seh yuh come pon di live a while ago still, 'cause Jah know, mi blood did a boil hot, mi come down back now. Yeah, Don, calm down, calm down. Calm yuhself down. Like yuh seh, yuh nuh want dem bag deh, calm down. Drink some water, drink yuh juice. And when yuh lef work, go pencil up, talk to yuhself, 'cause if yuh nuh mind chop, mi might thief it from yuh. So anybody can thief it weh dem want thief from mi, yuh know, 'cause mi done have mi name a road, yuh know, yuh know seh Kartel endorse mi. Lady Ann. Eh? And if yuh never know, mi can talk for myself. That's right. Mi swear for mi life from mi born. Lady Ann, Lady Ann, yuh know seh a whole heap a tune mi have. Don't yuh know dat? And mi always a money. Man a call dem babes, a man a call dem money. How can a man go suck another body? Right. No, hungry, hungry. Why, Top Dawg? Mi tell yuh seh mi glad mi find yuh, yuh know. You politician, nice. Bwoy, mi Top Dawg, yuh know seh a nice bwoy mi call yuh. Don, him nice, di truth. Dem seh body pon di live a go crazy over him. Murder. Bwoy nice. No, di bwoy a nice bwoy. No, yuh, mi tell yuh seh a nice bwoy. Mi call mi likkle soldier dem. Him nice, real. Him nice, nice bwoy. Go pon him page, go search him up. No, Don, mi nah lie, mi like talk to yuhself. Bloodclaat. Man a mad mi, mi a talk to miself. Di man a mad yuh, gyal fi talk to yuhself. Talk to yuhself, yeah. No, sir. Mi nah no bedhead, so mi haffi go talk to di wall. Yeah. Yuh fridge empty, gyal, go talk to yuhself. Look inna di mirror, gyal, talk to yuhself. Yuh bag a bag a gyal, talk to yuhself. Talk to yuhself, gyal, talk to yuhself. Bag a bag a gyal. Eh? And eh? Chop back dat song deh fi mi. Which one, di Informer? Ah. Certain bwoy pon mi corner, informer. Yo, see my boss a come here. Call mi lover. We used to move close, now we move closer. Him inna Clarks, mi inna regular. Certain bwoy nuh love dat, and go tell mi father. Informer inna di area, murderer. Him under watching and peeping, gyal, talk to yuhself. Talk to yuhself, gyal, talk to yuhself. Mi seh, two a unu coming to harass mi. Arrest mi. And if yuh never know, I thought I was going to jail. Life. I'm on a gyal is Damn. Girls over here by you. No, yeah. Don. Talk to yuhself bad. Mi a tell yuh seh it's a bad tune, man. Mi a tell yuh. Yeah, man. A di gyal dem mi love. A di gyal dem mi need. Nobody want free woman fi wrap up and a sleep. Gunshot fi beat, 7 days a di week. And another thing, burn a fire pon him way. No family. No, no way. And di next, mi seh, mi deh, yuh know seh mi always deh home pon weekend. Lady, yuh know from when mi a fi come lick a tune. No, mi line up with Killybegs and come down di weekend. No, this weekend. Nice bwoy, yuh what happen now? Nice bwoy, Top Dawg. Mi hours done now, yuh know, mi lunch hour done, so mi haffi go back again. But mi tell yuh something, Lady, a look more mi a yuh talk, dawg. Yeah. Yuh understand? All right, yeah. Mad love, nice bwoy. Yeah. Yeah. Fully.